Hithāda he khuisa. Thenghaira. Leikashang sonaobing, ajala iwui video kathar eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishit leiye. Ajava iwui khanuk hili leida lei, boroi hi. Boroi hi he khuilaga, jam hāngsei da ngarānhaida leiye. Naoshinaobing thāda shainao khavai yang. Mahāngkhava, kharing eina kashaipa va mashaiphāmana wo. Chiyākha chungda mashairarmana, chieina laga sāngdala mahaipai. Chieina jam semlaga zingkum peida shaikhavai haivaihaosei. Cha. Hello, guys. Hello, guys. Ajava Karsham ini khi semra da? Candy. Candy yang. Candy jam semra ya. Pokri wui achar semsei. Hi ajava hi poroibing. Hithāda he khuisāraosei. Cho. Shimtungwuila, atungla ruttāser, ngaphitāser kahaina sa hi ruthuilaga semsei. Rāsam rāla hi, yaka. He khuihailaga zinghamli khani kathum thang phuikahaina, hila ngahui mamānhaira. Ajawuiva hipa hi semra, hipa hi hapta akha shikha phuikahaina. Aja iwui semki kaji hiwui hi yang. Khi mamei zangra khala chiwui items bing hi. Firstly hi gur leira, gur chini, laga hili sugar kilo akha zat lei. Chieina machi, laga hi thao, hina hi. Hina semki kajina. Thao haisanghaosei aruiva. Gas lila hāngpai jina kha. Gas liva atam kasāng kazang awa hi kahāng hi yang. Chieina gas shivāmeida ina meili hāngsei da. Meili sākahaina. Thao sāhaira, sanghaosei hi. Mathālāk eina phuithenghaina. Pheok zat zākhailaga yang. Tara mazangsakpaimana. Tara chi mathālāk eina thengsākhailaga. Hi firstly thāda khikhala masangla yang. Thaoli sanghaora firstly. Laga chiwui thili ashama khangui mamānlaga minvaira chieina. Gur eina sugar chi add sānao yang. Khila sāya. Thāda firstly hi nguihaosei. Achakumla tarākha ina semlaga haijina kha. Shaiphānaida yang. Khoknaibingnala shaingai jida athumlila kaikha khoknai shanaobinglila mishailaga. Ngasotnao yaothuira, ngasonaobinglila thāda teoteonao sangmida. Laga inaongalāva chi shaingaina chi. Ishaman chi yang. Laga ithumla thāda marakhali phazākhuilaga theichirai. Fruits kathā makhalei atamli. Hithāda shainganaovāida yang. Meila panglāk eina masāpaimana, mei panglāk eina sākhala kanghao iwui. Nganuilaga arui Moreywui boroi maleimala, ithumla shaikahaina da. Moreywui chiva athumva sugarcane kathā khi mamei le food color kathāla sanglaga yang. Healthy masāphutlu wo. Ithum hithāda leikha ithumwui hithāda semshaili malāngmana. Athangwui chi. Hi puiting eina kasangna yang thālala hāng chiva teotākahai. Arui tangkhai sangluiphura hili. Hipa hila akshiva semphuki jina. Chungda leipaina kha chungmeiya. Chieina arui hi kha suitaida chang. Hiwui eina kha sangluiphura. Hi mati thang kathāva phuikahaina. Achonlala ngahuihaira hila sempaikahaina. Che. Gur hi yang. Hithāda teoteo hāngkai sanghaosei. Awui ara chi kha theng mamānlaga teomeikha minphokhaira aruiva. Hi, hili gur chini ngathumda lishai kapam. Hila shaora hi. Hi sanghaosei aruiva. Ya. Ara mashailuilo. Ha, ne. Ya, taile hina shailui. Chin gurla sangkahaina, aruiva hi sugar kilo akhana. Ya. Kilo akha china hili tangkhai sangkahaina. Sākhali katonga masangla yang. Teomeikha, teomeikha da. Sangsei, china phāmeiya. Laga churhaira chieina khasang mamanda ya. Ui, sugar sangkahai chi. Aruiva churkhai sākahaina, chini gurla sanghaida yanglu, machula mathāmeikhaira. Aruila kha add sāluihaosa sugar hi. Laga sangluifura. Thurnāhaida ya. Sugar va kachungkha zangwo. Mashimkhala mashaiphā chi. Hili ashama machi teo, machi sangfura. Laga kasā thei kathā, kasā thei katup kathā, jeera kathāla miva sangrokahai kha. Ishiva naoshinaobing shaiki sāhaoda. Kasā theila mashaithei wo ishinao khaniva ya. Chieina kasā theila masalala khikhala masangkine. Machi, sugar, chini gur chimangna. Hi. Katonga sanghaosa. Hi sanghai kha kashimva mihaolapai. Sugar. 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 Nali milo. Nali milo. Ne. Cho. Niralo. Ara mihaira. Aruiva sugar akhu sāhaira. Aruiva machila kha sanghaosa, machi masangkha mashaiphāmana. Machila ta spoon khani sanghaosa. Hi aruiva kha hāngfura. Kha thengsakfura. Mathālāk eina thengsaklaga hānghaiakhava zingkum mahala haipaiya. Masakshilākna. Hili khikhala kasangla maningna, thālala, awui aruk, awui alungli aruk zangpa chi mathālāk eina thengsakhaikha ya. Masakshimana wo, container mathālāk eina tight sālāk kahaili haiakha ya. Freezer li kahaila madarkar leile kada. Kasāngkha shaipaiya. Kha mathāda mahāng, arui chi mathāda matheng jiakhava, hapta khani kathum haiakhava morlaga zakshiwo, chieina. Kashim kathur kathā khala taste yangsei. Kilo akha sanghaina kha. Kateokhava thurfui thālala, shimna haila shaiphā phāthaora. Chapchaira taste la ya. Shaiphānaira. Yanglu aruiva hi meila pangdala masāmana. Hi ngaironda hāngkakhuina. Aruila hi mathālāk eina thenghaira. Athang pung akhawui eina hāngkaphok chi arui pung kathum makhai tāhaira. Chirankha kahāng yanglu hi. Ara khangtāpaihaora shapkahaina hi. Khangtāhaosa aruiva. Oh. Kaina thenghaira hi. Sāna fuiya aruiya. Mathālāk eina makuitang sāfura. Laga thai. Taste sāyanghaosa mashaiphākhala. Inaongalāvai bai shaingaina jina hi. Taste sālu. Shaiphāna. Shaiphāya. Shaiphāya. Nalila kaplo. Aya chi ngazinla sāhaolaga sāsāhaomo chieina ina haipikahaina ajava. He, oh, kathā jikle. Kazingla, ishiwui vākva kazing rot leite. Ngathor kazing rotlaga hi. Zingyet hi kazing marolākla ro ja leishina dalei hi. Hithāda lei kho ngathor theng makuilaga haikahaina yanglu hi. Aruiva marar kathā tang chi do. Pura thengchaohaira, ayava khangapet chinila. Thengchaohaira. Hi container khanili thaisang yangsa. Hen sāni ka, kathā sāni le. Ajawui va hina ye. Hi puiting eina thaikahaina, hiva pura full na. Kha hipa hiva tangkhai. Kasāng kashāra thālala. Hi makapui hila arui, ina aya yamkokli tangkhaihaida khalei chi. Chila atam kachāli semluifiki ne, laga hi chipuira. Chila khani thāva shoklapai. Subscriber bing, ili leishilāk eina katom mida khalei nathum saikorali ningshi kachungkha phongshokda leiye. Ningshinaira kho, nathumna ili katom khami chiwui vang. Aruila thāda taida khalei atamlila katom michinglu, ina masātheilākla thāda, miwui thāda manlāk eina, themlāk eina, smart sālāk einala masātheimane thālala ina video sangchida nathumna katom khamiwui vang ningshilāke. Video va hina ngasāmhaoke. Next video li samphangluinaose. Bye bye.